Moni amalawi nonse kwina kulikonse kumene muli mammawa wa lero lolemba pa 22 Juni 2025. Ndine Jaffa Musa Maini pamenenso tikulandira uthenga ozizimusa pamene amalawi tinali ndi chiyembekezo pamene timagadira kutchera khutu lathu kuti timve kuti olemekezeka a Mr. Oswald Chumani mwini wake wa Whispers Radio mdziko la Mastranger khomo KwaZulu-Natal. Inde mwini wakenso sukulu ija imene anasegula ku Whispers Community yophunzitsa English. Timakhala ndi chiyembekezo chona kuti timva kuti iyayi mwina anali kwina kwake komwe network imavuta kulumikizana kumavuta, koma ndithu kusowa kumene kuja lero kwakaperesera kuti m'bale wathu Oswald Chumani ndi munthu amene adayenda naye pa ulendo umene adayendawo lero ndi maliro ndithu nzodandaulitsa pakati pathu kwa anthu maka otimenyera ufulu pa social media, komanso koseliza m'bale ameneyu adakaonekera pa kukampo kuja kumene amalawi akusungidwa podikilira ulendo opita ku Malawi, kumene anakhala mmodzi wotenga nawo uthandizo kukapereka zokhuza pokumva kuti Oswald Chumani watisiya pa ngozi ya galimoto. Akuti ngozi idachitika pa 16 mmene tamvera, titataya olemekezeka Sir Charles Ben Longwe, tataya olemekezeka achalume 6 Mamundu Jumo, Dr. Samu Yawo. Leronso mbali ina itikutaya olemekezeka Sir Oswald Chumani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Uwo ndi uthenga umene timafuna tipereke kuti ndithu zasimikizika kunena kuti Oswald Chumani wamwalira pa ngozi ya galimoto. Tipemphe Mulungu atonthoze akubanja la malemu Oswald Chumani. Tizawakumbukira histories ambiri amene anakhala akubwera nawo kuti timuziwe Israeli ndi ndani nanga Iraq ndi ndani. Anabweranso kuti tiziwe kunena kuti kodi America ndi ndani. Anabweranso kuti tiziwe xenophobia part 1, xenophobia part 2, andi timadikilira sopano xenophobia part 3. Oswald Chumani wapita ndi xenophobia part 3. Mzimu wake uwuse mumtendere. Tipemphe akubanja, tipemphe Mulungu kuti afungatire akubanja la Oswald Chumani ndi kuwakhuza ndi dzanja la matonthozo pa misonzi yosayiwalika pa ngozi imene yatigwerayi. Inenso Jaffa Musa Maini ndikupepesa kwa mtunthu kuti iyayi mzimu wa Oswald Chumani uwuse mumtendere.